Hnub no na, yog ib hnub zoo uas los los nag tau ob peb hnub no. Ces kuv tus me niam tsev mus ntxhua khaub ncaws lawm na. Mus ntxhua daim pam no kom xa mus rau kuv tus tub nyob pem hoob hiab ntxhua phauj, nws nyob phaj Ab Nub Voos na. Kuv tus tub kawm ntawv nyob rau pem ces tsis muaj pam vov, lawv muab ib daim pam rau tab sis daim pam nyias nyias ces nyob pem hoob hiab ntxhua phauj Ab Nub Voos pem nrob no, pem lub zos pem xeev Xais Xoom Npus pem ces nrob no na, lub caij no na, nrob no kawg li. Ces lawv muab ib daim pam nyias nyias thiab lawv muab pam vov tshev pua tog ncoo ib tsam 100 yam tshav tib si rau nws na, tab sis mas daim pam vov me me nyias nyias ces no no ces tus me nyuam pw tsis tsaug zog ces kom xa ib daim mus ces tseem muab daim no coj mus ntxhua, ntxhua tag los mam xa mus rau pem na. No no kawg li tsis muaj pam vov li, kom yus ua niam ua txiv yus tis yus hlub no ces yus nqa pam mus rau vov no, no kawg. Ob hnub no lub 10 hli no lawm ces nplej siav zom zaws na, nplej siav zom zaws ces no no kawg li. Ua rau tej me tub me nyuam tiv noj tsis tau lawm na. Twb tsis has pw pem nram no los yeej tseem no kawg kiag na. Txog ntua hav dej na, dej loj kawg kiag na, naj poom naj pam na. Tuaj ntxhua pam hnub no ua rau lub ntuj ntxoov kiag lawm. Hnub no tsis los nag lawm, tshav ntuj lawm. Hov, koj cov khaub ncaws ntub hov. Hais naj poom me, naj poom loj kawg. Daim koj yog daim me ntag. Kuv yuav. Teb nchav tas npaum li. Chim chim, niam tsev siab kawg li na. Qhov no yog coj los ziab na. Hnyav tiag tiag, xyov tsawg kis lus li. Nqa tsis tau rau saum txoj hlua li. Nqa tsis tau rau txoj hlua li. Ib tsoom phooj ywg na, hnyav tiag tiag. Khuam ob txog xwb. Nrhiav pab txheem xwb. Txhos tib tug ncej qaij leg, tsis txhos tus kom txhav qhi ntseg ntwb, txhos tus qaij leg. Ua yuav muab tsis kua mas. Xyov ib lub thooj hauv no xyov yog thooj dab tsi, ib thooj loj tsis loj mas zoo ib tug me nyuam pw hauv daim pam sab hauv tos hnyav tas npaum li no. Cov rwb nyob rau hauv no cia li sau los ua ib pawg rau qhov no lawm, mas thaum ntxhua tas mas sau los rau hauv no mas hnyav tiag tiag. Cov pam zoo li no tab sis ntxhua ib leeg nqa tsis tau. Hnyav tiag tiag, tsis yog lam hais. Hnub no ces muab pam ntxhua li no cia ces yuav mus hlais ib qho zaub nyuj. Yog mus hlais ib qho nyab xais nyob rau tom lub pas peeb tod na, yog mus hlais ib qho nyab xais coj los pub ob tug nyuj, tso yuav mus saib tus me nyuam, muab tus me nyuam xa mus kawm nyob rau hoo yees Xeev Phauj. Txheem tom no tuam hnub tod. Ziab pam no tas ces kuv thiab kuv tus niam tsev wb yuav mus hlais zaub nyuj na, yuav mus hlais zaub nyuj, yuav mus hlais cov nyab xais nyob rau puag tom nram liaj tod na, ntau kawg kiag na, nyob rau lub pas Noom Iav xwb na. Lub pas Noom Iav ntawd mas muaj peeb kawg na, lub pas Noom Iav no na peeb coob coob lawm, ib pliag saib os, mam li thaij peeb nej saib os. Peb teb chaws no hlais zaub nyuj ces zaub nyuj ntau npaum li no na, ib tsoom phooj ywg na, tag nrho qhov no rau puag pem thiab puag nrad. Zaub nyuj ntau tiag tiag na, tiam sis hauv no yog lub Noom Iav xwb na, txij dej txij plab hlaub rau ya xwb na. No ces hav nyab xais mos nyoos ntsuab xiab li no na. Ob lub no tab tom tawg paj zom zaws ziab paj tshaws na, cov paj nroj nyab xais na ntau kawg kiag. Hlais ces zoo hlais sim neej na, hlais ntsu ntsu kawg li na. Peb pub nyuj yog pub cov nyab xais no xwb ces nyuj noj kawg kiag na. Ib txhia nyuj kuj nyiam noj tsuav, ib txhia kuj tsis nyiam noj tsuav, nws tsuas yog hlais li no tso rau xwb ces nyuj noj nyuj li na. Cov nyab xais no nyob rau sab teb chaws Pha La Veej no muaj ntau kawg kiag na. Lub caij no yog lub caij nplej tab tom daj qab hnab raws na, ob peb xyoo no ces sawv daws tsis cog cov nplej taj lawm na, sawv daws cog cov nplej tauj los cauj los xwb. Loj npaum no, hlais zaub nyuj, hlais tej tus peeb loj tiag tiag. Loj tiag tiag, ntev kuv ib dos. Lub pas dej lub no, lub muaj peeb, peeb coob tiag tiag. Nyab xais mas ntau tiag tiag thiab tab sis mas peeb ntau tiag tiag ib tsoom phooj ywg. Ib tsoom me phooj ywg, zaub nyuj mas ntau kawg kiag na. Ntawm tej ntug liaj no xwb ces zaub nyuj ntau kawg kiag, tab sis peeb mas coob tiag tiag lawm. Tej no ces dej, qhov no ces yog pas Noom Iav xwb lawm. Tej no Noom Iav tag nrho txij nkaus ntaj ntsej puab, peeb ces lam mus nyoos hauv xwb. Tus twg tsis ntshai peeb no tuaj teb chaws no li. Zaub nyuj xwb ces tsis tau xoom xais txog li, ntau tiag tiag, hlais tiag, muaj hlais kawg kiag li. No ces peeb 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 peeb, nqes nroos hauv ces peeb tsa tau tuaj zom zaws, tsis paub tias yuav ua cas li. Ntshai ntshai ces qw qw ces khiav khiav xwb. Tau luag mus nyob hauv thaij li. Ces yog hav nyab xais nkaus xwb na. Ntau npaum no na, nyab xais na. Tej no hav nyab xais nkaus xwb. Hais tias los mus poob rau tej no yog hav nplej nkaus xwb. Qhov no puag pem ces nyab xais nyab xais nyab xais xwb. Nyuj nyiam nyiam noj ntag tab sis mas yus muab hlais ib qho coj los pub nyuj los yus muab ib qho coj mus pub peeb thiab no. Yus muab roj ntsha mus pub peeb ho muab zaub nyuj los pub nyuj. Pauv zog no, leej twg kam pauv zog ces tuaj. Peeb coob tiag tiag.